Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх хуҫалӑхсен тупӑш никӗсӗ. Сӗт сӑвӑмне тата унӑн пахалӑхне ӳстерес, ҫавна май ытларах ӗҫлесе илес тесен селекцири ҫӗнӗлӗхсемпе тан утмалла. Ҫакӑн пирки республикӑн ял хуҫалӑх министерстви Элӗк районӗнче йӗркеленӗ канашлура тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Республикӑри аграрисем Элӗк районӗнчи Новый путь хуҫалӑхра пулса курчӗҫ. Зоотехниксене, выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлекен специалистсене ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑн пекех тимлӗхре строительство объекчӗсем пулчӗҫ. Новый путь ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑх. 70 ытла ҫын икӗ ушкӑна пайланса производство объекчӗсене курса ҫӳрерӗ. Делегаци йышӗнче ҫамрӑксене те асӑрхама пулчӗ. Экскурсие хуҫалӑх ертӳҫи Иван Игнатьев ертсе пычӗ. Хӑнасене ӗҫ йӗркипе, выльӑх-чӗрлӗхе мӗнпе усранипе паллаштарчӗ. Чир-чӗртен сыхланса фермӑсем хупӑ тытӑмра ӗҫлеҫҫӗ, ют ҫынсене кунта кӗртмеҫҫӗ. Выльӑх патне витере тӑрӑшакансем ҫеҫ пыма пултараҫҫӗ. Вӗренмелли кунта питӗ нумай, Иван Николаевичӑн, действительно, самый ӗнтӗ кӗрсе тухмалли ҫулсем лайӑх, сенаж хумалли ямӑсем питӗ типтерлӗ лайӑх туса хунӑ. Ҫав япаласем пирӗн пока ҫук. Ну, тӑвас пулать ӗнтӗ. Новый путь предприятире пӗренерен ҫулталӑкне 8 литр сӗт суса илеҫҫӗ. Республикӑри вӑтам кӑтарту вара 5-6 пин. Хуҫалӑхра ӑратлӑ выльӑхпа ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Тупӑш тӑвас тесен ҫакӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине специалистсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ хуҫалӑха килекен укҫа веҫех сӗтрен килет. Пирӗн 60 проценчӗ, наверное, колхоз кӗсйине сӗтрен килет укҫа. Пирӗн хуҫалӑхра 300 пуҫ сумалли ӗне, общий пӗтӗмпеле пирӗн 700 пуҫ ытла. Эпир поголовьене пысӑклатса ямашкӑн пирӗн пока помещенисем ҫитмест. Но шухӑшра строить тӑвасси ӗнтӗ пур. Ну, пӗрле только молокозаводсемпе пӗрле тусан лайӑх тесе шутлатӑп. Кулленхи ҫивӗч ыйтусене пухӑннисем вырӑнти культура ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ӑратлӑ мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе Чӑваш Енре ултӑ завод тата 11 репродуктор ӗҫлет. Вӗсенче 18 пин те ултҫӗр ытла пуҫ выльӑх шутланать. Ҫитес вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн предприяти ҫак енӗпе тӑрӑшма пуҫласшӑн. Уйрӑм ҫынсен хуҫалӑхӗсенче ӗнесене искусствӑлла майпа пӗтӗлентерессине вара ҫитес ҫулсенче 100% ҫитерме палӑртнӑ. Халӑх усракан выльӑха илес пулсан вӗсенчен, ӗне выльӑха илес пулсан вӗсенчен 30 процентне яхӑн кӑна искусственно осеменяться тӑвать тепӗр ӗне ҫаксен ҫак процента ӳстерме тӑрӑшмалла пирӗн паян. Кунран вот йӗркеллӗ вӑрлӑх илсе килсе осеменять тусан тепӗр ӗнтӗ сӗт суса илесси те ӳсет, сӗт пахалӑхӗ те ӳсет халӑхра. Ҫак 284 поселенинчен паян вот пирӗн ҫӗр пинте 725 ял. Ҫак ялсенче 252-шӗнче кӑна паянхи кун ҫӗнӗ возможность пур пирӗн вӑл ял хуҫалӑх предприятисенче, ветслужбӑсенче ҫак цифрӑна ӳстерес енӗпе малашне ӗҫлемелле пирӗн. Ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессине аталантарма, пӗр-пӗрин опычӗпе ытларах паллашма, мастер-классем йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.